Мэҥэ Хаҥалас улууһугар урбаан сылын түмүктүүр тэрээһин ыытылынна. Аллараа Бэстээххэ транспортнай техникум дьиэтигэр дьоҕус уонна орто урбаанньыттар түмүстүлэр. Биир идэлээхтэр ааспыт сыл түмүктэрин таһааран 2016 сылга сүрүн соруктарын туруоруннулар. Тэрээһин үөрүүлээх чааһынай лауреаттары чиэстээһин буолла. Екатерина Ефремова кэпсиир. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар барыта балтараа тыһыынча кэриҥэ киһи урбаанньыт буолаллар. Онтон 361 урбаанньыт тыа хаһаайыстыбатынан, 302 атыы-эргиэн, 98 транспорт уонна сибээс, 68 олох-дьаһах өҥөлөрүн оҥоруунан дьарыктаналлар. Ааспыт сылга 193 саҥа урбаанньыт баар буолбут уонна биир оччо бу эйгэҕэ үлэтин тохтоппут. Онон урбаанынан дьарыктанан саҕалыыр дьон ыарахаттары көрсөн уурайар төрүөттэрин аҕыйатар сыаллаах бизнес-инкубатор тутуута Аллара Бэстээххэ быйыл түмүктэнэн үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Онно биһиги предпринимателлэрбит 25 офиснай уонна 4 производственнай помещениены биэриэхпит. Маны таһынан биһиги бу школьный бизнес-инкубаторга болҕомто уура сылдьабыт. Былырыын биһиги проекпытын бэлэмнээммит конкурска кыттыбыппыт. Урбааҥҥа оҕону оскуола сааһыттан сыһыарар сыаллаах школьнай бизнес-инкубатор 2014 сылтан Майатааҕы бастакы нүөмэрдээх орто оскуола иһинэн үлэтин саҕалаабыта. Элективнай дьарык быһыытынан урбаанньыттар курстарыгар 90 оҕо дьарыктанар, онтон 30 үөрэнээччи бизнес-инкубатор үлэтигэр кытталлар, балартан үһэ предпринимателлэр буолаллар. Индивидуальный предприниматель буолар көҥүллэнэр 14 саастарыттан. 14 саастарыттан буллаана бэйэлэрин төрөппүттэрин согласиеларын наада уонна туохха бараннар нотариуска бараннар заверять дьарыктаахтар. 705 үөрэнээччилээх оскуолаҕа барыта бастакы кылаастан оҕолору экономика, онтон салгыы төрдүс кылаастан урбаан эйгэтигэр сыһыарар авторскай программалар үлэлииллэр. Биһи сыалбыт сорукпут диэн оҕолору бу оскуола саастарыттан практика ориентированнай средаҕа бэйэлэрин предпринимательскай сатабылларын олоххо будущем туһаналларыгар үөрэтэбит. Ким эрэ 16 сааһыттан урбаанньыт буолар, онтон сорохтор пенсияҕа тахсан баран урбаанньыт буолаллар. Ол курдук Анна Константиновна Долгунова 42 сыл устата детсад сэбиэдиссэйинэн үлэлээн баран, олох ирдэбилинэн чааһынай оҕо саадын аһан үлэлэтэ сылдьар. Уопуттаах салайааччы билигин балтараа саастарыттан оҕолору ыларга лицензияны эккирэтиһэр. Оччоҕо төрөппүттэр оҕолорун детсадка сырытыннарар иһин төлөбүрдэрэ кыччыыр. Мэҥэ Хаҥалас улууһа логистика өттүнэн урбаан бары хайысхата сайдарыгар табыгастаах. Онтон сүрүн болҕомтоҕо производствоны тэрийии турар. Аллара Бэстээххэ индустриальнай парк, ону тэҥэ Хүрбэ түөрт га иэннээх сиргэ-уокка производственнай кластер үлэлиэхтэрэ. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.